leh juˇ htaˇ tiˉ caˇ leh, venˇbaˆ laˇ tcuh pawˆ hk'aw k'a suh. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka awˬ hk'aw lo hk'aˬ suh laˇ ve, maˇ ve aꞈ kehˉ hpu htaˇ hk'a gaˬ suh k'oˆ laˇ ve, yawˇ laꞈ ka hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ suh laˇ ve, nyi ma luˬ leh hpehꞈ chehˇ htaˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ nyi ma sha laˇ ve, neˇ haiˬ hkawˇ naˬ leh yaꞈ k'aw yaꞈ chehˇ htaˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ k'aw maˇ, maˇ ve aꞈ kehˉ hpu htaˇ hk'a gaˬ suh k'oˆ laˇ ve, yawˇ laꞈ ka hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ suh laˇ k'o, suh ve chaw htaꞈ k'awꞈ te tuˬ laˇ, naˬ ve chaw htaꞈ yawˇ chehˇ sha tcuh ve, mehˆ cuˇ ve chaw htaꞈ mehˆ mawˇ tcuh leh hkeh tuˬ paˇ hui htaꞈ gu na-e piˇ. Maˇ ve aꞈ kehˉ hpu htaˇ hk'a gaˬ suh k'oˆ laˇ ve, yawˇ laꞈ ka hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ suh laˇ ve, Ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo teˇ hkui ceh tiˉ g'a chehˇ ve, hpu hk'a dawˇ haˍ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a pun tuˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ dawˇ haˍ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ awˬ hui htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ve, a htaˇ chi htaˇ yawˇ htaꞈ yawˇ a g'awˇ k'o, mvuhˇ naw hk'oˆ lo chehˇ kuiˬ yawˇ hui chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui jaˇ maˇ jaˇ, a hui htaꞈ htaiˍ hkawˇ a lehˬ ha pa chehˇ lo, awˬ nyi ma awˬ to co ha, a peuˬ yawˇ htaꞈ chehˇ leh, teˇ hkawꞈ laˬ ve ha lehˬ suh la yoˬ k'oˆ ve a, chaw maˇ leh, yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ hk'a dehꞈ maˇ lawˬ laˇ leh lawˬ hkawˉ yoˬ k'oˆ ve. Hk'e te kaˇ yawˇ hui chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hk'a pehˇ ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ, a hui htaꞈ htaiˍ hkawˇ A g'awˇ k'o, mvuhˇ naw hk'oˆ lo chehˇ kuiˬ yawˇ hui chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hk'a pehˇ ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ, a hui htaꞈ htaiˍ hkawˇ a lehˬ ha k'aˍ dawˇ chehˇ lo, awˬ nyi ma awˬ to co ha, a peuˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, yawˇ a loˍ htaꞈ te, G'uiˬsha teˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ ve yoˬ. Laˬ dawˬ laˇ, laˬ dawˬ laˇ, laˬ dawˬ laˇ. Chi miˇ maˇ g'aˇ ve teˇ yanˇ hk'aw la. Teˇ hkeh dawˬ. Maˇ g'aˇ k'o, chaw laˇ hpehꞈ ve le. Gaˇ law. Yaˇ hpaˍ laˇ, yaˇ hpaˍ lawˇ cawˬ laˇ, lawˇ cawˬ g'a peuˬ yoˬ. Baˬ kaˉ chehˇ, baˬ kaˉ. Baˬ kaˉ. Ca hk'aˇ laˇ. Kuˉ laˬ le. Baˬ kaˉ cawˬ le. Nawˬ teˇ mawˬ ca cawˬ te le. Teˇ pawˆ chaw law paw te ve hk'a leh mehˍ, peuˬ hk'oˆ teˇ pawˆ lehˬ, teˇ g'aˇ le coˇ caˇ leh te chehˇ ve yoˬ mehˍ. Bon yaˇ. Hk'aˬ chehˇ ve nawˬ teˇ mawˬ. Peuˬ ca hk'aˬ laˇ. Laꞈ shiˍ caˇ daꞈ. Teˇ hkeh maˇ hpawˇ laˇ leh, maˇ hpiˇ teˇ hkeh. A nyi ma yawˇ keu laˇ ceh leh, a hpeꞈ. Keu le, keu le. Shaˉ hk'a kaꞈ, a oˬ. Yaˇ, nyi cha k'awꞈ piˇ a ve. Chi teˇ ca chehˇ, maˇ te chehˇ le a naˇ. Teˇ kaꞈ le chehˇ ve, teˇ nyi teˇ kaꞈ le chehˇ. สวัสดีครับ. Ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Awˬ bon pawehˇ te leh, chi hk'awꞈ k'oˆ ve lehˬ, yaˇ paˍ laˇ miˬ hawˉ gawˬ e kawꞈ g'a zuhꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ yaꞈ k'aw suh ca te tuˬ k'o, shu aˬ miˍ shiˍ teh teˇ maˬ a shaꞈ teꞈ te cawˇ law. Ca naˆ k'oˆ e k'o nuˬ ve le hk'aˬ maˇ g'aw. Chi pa taw leh, awˬ ti tuˉ k'oˆ daꞈ chi hk'awꞈ le. Maˇ bu la kawˇ hk'oˆ oˇ hkeh yoˬ. Ngaˬ hui laꞈ caˉ dawˬ ve mehˬ jaˇ, bon pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw. Laꞈ caˉ dawˬ ve mehˬ jaˇ mehˬ. Chi teˇ tawn ve g'a tcuhˬ ve tiˉ yoˬ. G'a tcuhˬ ve. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo peꞈ tuˬ lawˬ tuˬ hpehꞈ jaˇ. Daꞈ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ geh cawˬ. Bon maˍ lawˬ liꞈ hpu maˇ g'aw chehˇ ve, nawˬ ve co ha awˬ tehˉ sho tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, peꞈ tuˬ lawˬ tuˬ hpehꞈ jaˇ. Neˇ haiˬ lehˬ ngaˬ hui awˬ paˇ shaw taˍ ve, a htaꞈ kaꞈ liꞈ hpu g'aw bon lawˬ chehˇ loˬ. Yeˍsuˆ hk'a suhˍ ceh tiˉ k'ai loˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ, awˬ teˇ g'aˇ ve naˉ. Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, peꞈ tuˬ lawˬ tuˬ hpehꞈ jaˇ. Neˇ haiˬ lehˬ ngaˬ hui awˬ paˇ shaw taˍ ve, a htaꞈ kaꞈ liꞈ hpu g'aw bon lawˬ chehˇ loˬ. Yeˍsuˆ hk'a suhˍ ceh tiˉ k'ai loˬ mehˍ. Teˇ nyi le, teˇ ha le, bon lawˬ chehˇ loˬ. Caˬ liˇ g'awˇ leh a shaˉ te loˬ mehˍ. Te laˇ leh a shuˍ le naˍ k'oˆ laˇ ve oˇ la. Awˬ g'aˇ cawˬ yaˇ la a shuˍ le oˇ ve te nawˬ la le. Bon jaˇ, bon jaˇ la. G'a laˇ, htaiˇ k'o ci la yuˇ meh k'oˆ ma, shaˉ hoꞈ la k'o caꞈ g'aˇ meh k'oˆ ma, k'awꞈ k'awˇ chehˇ ve k'oˆ ma, oˇ meh shuˉ ve a. Bon meh, bon jaˇ meh. Taˇ naˍ, taˇ naˍ. Bon ceh teˇ ca la ve, g'a te chehˇ ve teˇ hkui bon lawˬ peuˬ leh, cawˬ jaˇ ve laˇ. Oˇ, maˇ ve. Mehˆ meuˇ leh chaw, shaˍ htaˇ chaw, caˬ piˇ caˇ ve mvuhˇ chaw. Chi kaꞈ laˬ caˇ, chi kaꞈ laˬ le. Yoˬ laˇ. Shaˉ hk'a cawˬ ma ve k'oˆ ve laˇ. Caꞈ hk'a kaꞈ, mehˆ baˆ kaꞈ, a nyi a caˇ tuˬ ve, chi teˇ maˬ piˇ maˬ teˇ caˇ ve, caˇ ve teˇ geh teˇ maˇ caˇ caˇ ve. Nawˬ hk'a te laˇ nehˬ. Ngaˬ nyi g'a lawˇ cawˇ hk'awꞈ chehˇ ve, suhˍ hk'awꞈ ngaˬ huiˉ maˇ ceh saˍ laꞈ kaꞈ maˇ mawˬ daꞈ sheˍ. Hk'aˬ chehˇ ve naˍ. Yoˬ yaˇ ve, chi teˇ pawˆ leh hk'a te leh, awˬ lo awˬ chi hiˉ pawˆ biˇ ve teˇ pawˆ, awˬ ha htawnˍ paˍ kaꞈ awˬ ha k'awꞈ htawnˍ laˇ pa taw leh ha lehˬ jaˇ, nyi hk'aˇ suh jaˇ, dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon te laˇ ve ha lehˬ jaˇ, bon jaˇ bon jaˇ. Oˇ, teˇ ceuˬ le le hpawˇ daꞈ la ca la chehˇ-oˬ mehˍ. Teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ uiˍ la mvuh la chehˇ-oˬ. Aˉ poꞈ k'o a kaꞈ taˍ leh, iˉ kaˆ kaꞈ te leh awˬ chehˇ sha chehˇ-oˬ. Hk'e k'o, hkawˇ ciˉ ciˉ g'a kaˇ ve awˬ, jehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ceˇ k'oˆ ve awˬ maˇ heˆ law. Ciˉ ciˉ g'a kaˇ ve awˬ liꞈ hkawˇ kaꞈ hk'aˬ nyiˇ pawehˇ maˇ heuˆ k'oˆ ve awˬ kaꞈ maˇ heˆ law. Chi teˇ hk'awꞈ hk'e liꞈ hkawˇ hk'aˬ nyiˇ pfuhˇ te kaꞈ hpehꞈ, loꞈ kaꞈ cehˇ kaꞈ hpehꞈ. Hk'e te leh awˬ moˍ kaꞈ pehˬ daꞈ-oˬ. Nyiˇ moˍ shehˆ moˍ hk'e pehˬ law. Yaˇ ehˉ kaꞈ yaˇ ehˉ, yaˇ nehˬ kaꞈ yaˇ nehˬ leh awˬ chaw mawˇ awˬ moˍ lonˉ hpawˇ la ve kaꞈ oˇ ve teˇ maˬ kaꞈ hk'e te awˬ moˍ hk'e te pehˬ daꞈ leh, henˇ chehˇ cawˬ chehˇ ve daꞈ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ g'a kaˇ chehˇ pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Hk'aˬ sheh caˇ daꞈ. Haˉ kuiˬ daꞈ jaˇ law vaˬ. Chi hk'aw le ngaˬ hui bon pawehˇ te ve peuˬ jaˇ mehˍ le, chaw kaꞈ chaw maˇ jaˇ, tiꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ leh, maˇ kaꞈ sha jaˇ leh, hiˉ kaˆ kaꞈ daꞈ jaˇ leh, hk'e ceh yoˬ. Iˉ kaˆ tuˬ k'awꞈ la ve yoˬ, nawˬ a laˬ mawˬ ve a. Iˉ kaˆ tuˬ. A viˉ paˍ lo. Jaˇ mehˍ. A htawnˍ laˇ ve le. Teˇ hkui ehˉ htaꞈ piˇ tuˬ ve. Chi leh ca k'o YouTube hk'aw maˇ g'a hpehˇ-oˬ ha hk'awꞈ paˍ. Yaꞈ nyi laˬ ve. Plastik, plastik. 谢谢，让我们有火锅可以烤肉。 Barbecue piˍ jaˇ ve, barbecue piˍ jaˇ ve mehˬ jaˇ tuˬ yoˬ hehˉ. Cawˬ paˇ nyi k'ai te le le. A ma te jaˇ chehˇ le. Hello，拉祜的弟兄姐妹们，你们好。 我们收另外一半，等一下他们就拿另